Isebe lezempilo eMpuma Koloni namhlanje libhiyozela usuku lokuhlonitshwa kwabongikazi kwihlabathi ngokuchitha olusuku nabasebenzi bezempilo. Imibhiyozo yolusuku ibanjelwe kwisibhedlele iMadzikane kaZulu Memorial KwaBhaca. Tatheli yethu ufundiswa Mhlekude ulapho. Fundiswa masikwamkele khasixelele kuba ihamba njani imibhiyozo apho. Enkosi Lisa, ndithetha nawe nje umphathiswa usekela mphathiswa wesebe lezempilo uDr Sibongiseni Dlomo usanda ungena ngoku apha ententeni nomcimbi lo usanda kuqala njengoba sazi ukuba kubhiyozelwa namhlanje usuku lwamanesi kwihlabathi aphume ngobuninzi bawo ke amanesi ukuza kubhiyozela olusuku. Uyakhumbula kananjalo ukuba umbutho wezempilo kwihlabathi phango 2020 uye wabhengeza ukuba la nyaka ka2020 ngonyaka wamanesi, kodwa ngelishwa ke zange bakwazi ukulubhiyozela olusuku ngenxa yeCovid-19. Namhlanje ke silapha sinomphathiswa wesebe lezempilo apha eMpuma Koloni umama uNamakhosazana Math, kanti ngaphambili besithethile nombutho wamanesi apha eMpuma Koloni iDinosa nawo busithi ke zimbalwa ukuba zikhona izinto onokuzibhiyozela ngolusuku. Watsho usithi mininzi imingeni ejongene namanesi apha ephondweni, kodwa ke ngoku sinaye umphathiswa welisebe lezempilo ephondweni umama uNamakhosazana Math azasixelela ukuba babhiyozela ntoni namhlanje. Mama uMath, khasixelele ngokubaluleka kosuku kokuqala. Molo futhi ndiyazibulisela kuwe nababukeli bakho emakhaya. Olusuku sikhumbula i-nursing profession uba ivelaphi. Sikhumbula uba le 12 kaMeyi yi-birthday kaFlorence Nightingale. At the same time sisebenzisa olusuku ukukhumbula njengoba bendisithi sikhumbula uba le profession ivelaphi, so siyacommemorate, siyabhiyoza, sibhiyozela ukubaluleka komsebenzi owenziwa ngamanesi. So size apha ke uzothi siyawabona, siyayiqaphela igalelo lawo kuwo wonke umsebenzi owenziwayo kwi-health sector, and sifuna ukuthi kubo wuntu siyaba-honorisha, sibanika imbeko. Babe ngamadela kufana ngexesha ebenzima kakhulu ku-2020 no-2021 njengoba besaqhubeka nangoku ukwenza umsebenzi omhle ukusindisa abantu besizwe sabo. iDinosa ithi akho nto inokuyibhiyozela yona ngale ngolusuku ngoba ijongene amanesi ajongene nemingeni emininzi. Athi ke lo mingeni bangelwa mhlawumbi lisebe eli lakwa Treasury ngoba alibathatheli ingqalelo. Ungathini kuphendula ezo zinto? Ndingathi mna sinesizathu soba sibhiyoze ingakumbi kulo nyaka ka-2022 because awufani neminye iminyaka. Iminyaka mithathu singenayo ibudget yento ekuthiwa yi-annual recruitment plan. Kodwa ndithetha nawe nje ngo-2021 siye saqasha ingakumbi amanesi angapha kwa-10,000 sivala izikhewu, nto leyo bezikade singakwazi ukuyenza. Andiwabali ke laye bengayi-COVID-19 contract workers. Kwakhona apha ku-April ka-2022 sesiqashe 3,600. Sineplan yokuqesha nge-2,900. Siyaliqonda ke kodwa uxinzelelo besoloko bekulo, kodwa ziyajika izinto ngoku. So sinezizathu zokuthi ikhona ilight esiyibonayo ngapha kwetunnel eyenza ukuba singagungqi, sithi le profession ibalulekile, kodwa yonke imicelimngeni esidibana nayo mayingasiphelisa amandla. Sithi wuntu kumanesi and sithi congratulations babenze umsebenzi omhle phantsi kweemeko bezinzima kakhulu. Nkosi umphathiswa uNamakhosazana Math ngumphathiswa wesebe lezempilo apha eMpuma Koloni. Sitsho ke ukuba noko ukhona umnyinyiva obonakalayo kweli sebe. La nto ibithethwa iDinosa ke ngaphambili noko yena akayiboni kanjalo. Masibuyisele intambo kuwe Lisa estudio.